yonese, ihashirishe umbuo e Komori harumwa eshindo shahe le bara la Afrika. Ngaridjuwao ka harumwa edunia rilo nayo, ntsi ndzima, neke nkuu, neke ntiti, kayina utro udjienshi uyo she. E biashara ngendao amarwadu, apvo nge ladhimu tsudjoka harumwa omshindo uwo, apvo kana udunga harumwa ze biashara heli woko ngedjo nafuisha ye population hawo. Apvo nge Komori warenge azma, mtro mhono wa rais, accord yahe le shindo sha Afrika. Apvo nge ngasi harumwa mbadilio no fikira, ndasi no wandru pvoko wahusiwa ne lisuala ilo, iwo ndo wandru wahe, nde mabahazazi, wao ndo wandru wahe, wandru hamba société civile, ma consommateurs, no wandru pvoko wahusiwa ne suala la biashara. Apvo nge eshindo inu toka hundra harumwa eshindo isho. Lile le suala pvoko nde shindo la uzisiwa. Amdhwani hokana mba hindru wandru wa uhuliza mndru mdzima, tsisaona ne kango udjodjuwa uhuliza wandru milioni za wanadamu, au miliari ya wanadamu. Afrika ngiyo na miliari na milioni ya 200 ya wanadamu. Apvo ngamwelewao uka wao wandru wendji, uko ngwaona mahutadjifu mendji. Eka sisi, ntsi yahatru, ngasina ze ntsida zo tsaha mba hindru pvoko wandru wao ngwaona uhutadjifu wahasho. Amdhwani uka karina ukosa eshindo sha uhuza mbendru iyo. Iyo nde sababu ya mwandoni. Esababu ya pvili ndo uka harumwa ndrongoo za biashara, ngapvo sharia sha uhesa biashara. Ngarelewao uka sharia shahatru pvoko ri ne mkolo, ngisho nyiduhazi pvoko, raha ngapvo zindji pvoko ngizo zafanya. Yapvo horidjinazisa nasi ne le bara la Afrika, iyo bahati, yo tsongeza ibiashara yahatru ike ndrahafu. Mana kapvatsi biashara, pvatsina sharia. Ndrongoo pvoko yo muhimu tsena. Eka ramba ngarifanyo biashara, aridjubuwao ne le bara la Afrika. Apvo ngapvo ndrongoo zindji pvoko, ngapvo sababu zasa tsena. Yo ngapvo zi aro hamba barrière pvoko ladhimu ze ntsi ike watayarifu, yo zidungana nizo, yo wana ne ze ndrongoo izo. Mfano dje, ndo uka, eka ramba aribuwao, yapvo ngapvo wandru wadjina wadjoka udja hunu. Yo wandru ema, mabahazazi watru ngwao tayari, yo wana ne mbwana iyo. Iyo nde masuala pvoko ndo ladhimu ridjuzise. Ehe, la suala pvoko wanu wendji ngwadjuzisao tsena. Sisi ye ankiba hatru, hususwan nde ndrongoo za, natsohamba ndrongoo za hwendesa isirikali, yo laza hitswa harumwa ndrongoo za la douane. Ehe, mana karibu wa tsena. Yapvo ngedjo kiri ngapvo ndrongoo za la douane pvoko ngazidjo ka usiha. Inga sina ze ntsida zo djo uenshi pvatsina ye la douane, iyo pvamwedja ne ze fikira pvoko wazitwaliwao yao. Namna dje pvoko karodjo uenshi, karodjo udjibulia, ndasi ne le bara, pvatsina ukaya, owalo hunu wakoza. Izo pvamwedja ne ze ndrongoo pvoko ngazitwalilwao, harumwa le shiwanda sha hazi rilo nisho linu. Ze ndrongoo pia rionesa ukaya, pvanu e Komori wakati rilo nuwo unu, pvanu eshindo shao shibuha harumwa owindji wahe Afrika. Owandru pvoko ndo rifanyo hazi biashara ndasi nao. Ze ndrongoo izo zihisa, mana sifanya hazi ndasi na le bakia la Suheili la Afrika, nambo COMESA. Ngarifanyo hazi ndasi na SADC ho saribuwa. Ngasina, ngapvo mpango wa ufanya hazi ndasi na ndrongoo ya yambo yase. Donc, apvo izo pia zisongeza wandru pvoko ngarifanyo hazi, wandru pvoko wafanya biashara ndasi na wa karibu. Risaribuwe biashara ndasi nao. Apvo nge wandru wabakisha yapvo wa Afrika, pvoko ndo ratsubuwa, o kwatsu, kwadjatimizi nukutwa ndzima harumwa djana, harumwa e biashara yahatru ndasi na ne Afrika. Yapvo amono hama, eba ngashina, sina sholatsa, hobuho hahatru ndasi ne libaki pvoko ndilo karisufanya hazi ndasi nao. Lo suala pvoko ani mlo ntsizoni, mlidjibu. Mi tsiwandza ndjuwe mana wamba wafanya signature. Naam. Zinu ndrongoo zinu linu bundjilio, mtsudjuwa linu bundjilio la pvili hau la raru. Tsika utsaha nidjuwe zinu ndrongoo zinu ngazidjo undjia ndziani ndi. Naam. Bese kayiri nonese hadisi yo amba signature no mdjo ndziani. Pvanu, de hali iyo, rais hasinye mkataba uwo wahe rambao hashimanga zone de libre-échange continentale africaine, ko ikausinywa Rwanda, Kigali. Hasinye. Sha harumwa sharia sha dunia pvoko ndo sharia pvoko pvatsu si ushirumia. Eka mkataba djuwa usinyewa, ladhimu upvire ho hema député wa ratifier. Yo nde handani. Yo pvamwedja ne zihazi rifanyao, wandru hashirishe wandru, wadjuwe, mana madéputé wo tsi nde rawapveha iyo. Ladhimu e population wadjuwe, nge wa ridjeri e mkataba uwo, upvehwa ho hema député wende wa utre mhono. Baanda ya yapvo ndawo rais tsena yadjo hudja ya promulguer e sharia pvoko e madéputé ngwadjo o ratifier. Ndini idjo ndja ndziani. Isho sharia pvoko, ramba isho sharia sha Afrika. Sho shundri hashisinyewa ni daula 54, shiratifielwa wakati rilo nuwo unu ha daula 44, no harumwa sharia sha Afrika, ndo uka henisa apvoko daula 22 waratifié, yapvo sharia shindjia ndziani. Apvo nge apvo wakati rilo nuwo unu, apvo sharia shindjia ndziani, sha reli sisi Komori karidja ratifié, apvo karisi fardhu rishitse ndziani, mana yo nde, na mandi heli nahamba, yo pvamwedja ne zihazi, pvoko ngazifanyao atelier. Asante. Shizungu sha. Ok, j'aimerais savoir quelles sont les opportunités pour les Comores suite à cet atelier. Bien, merci. Quelles sont les opportunités de Comores ? Tout d'abord, il s'agit, bon, pour l'accord de libre-échange continental africain, ça c'est un accord qui répond sur un agenda continental. Je ne vais pas énumérer toutes les références qui ont permis à mettre en place cet accord. Donc, on parle tout d'abord de, je dirais, de l'agenda 2063, l'Afrique que nous voulons. Donc, et tout un tas de documents qui ont poussé, en tout cas, des réflexions qui ont poussé les États et les chefs d'État à adopter la mise en place de la zone de libre-échange continentale africaine. Donc, quelles sont les opportunités ? De manière générale, si on ouvre, puisque c'est un accord d'ouverture de marché, si on ouvre le marché, il y a la littérature africaine, en tout cas, la littérature économique fait que, en ouvrant, il va y avoir beaucoup d'offreurs de produits. Donc, si on ouvre, il y a beaucoup d'offreurs. Avec l'ouverture, certainement, avec la multitude d'offres, il y a le consommateur qui va tirer profit, puisqu'il y aura une multitude de choix entre le produit et une multitude de choix en matière de qualité. Ça, c'est juste pour le cas du consommateur final. Je ne vais pas parler pour l'instant du secteur privé, puisque il y aura beaucoup d'opportunités pour le secteur privé, étant donné qu'ils peuvent, au niveau continental, il y aura une certaine ouverture au niveau du continent. Si, imaginons, un bien qui est produit au niveau des Comores, il y aura la possibilité, il y a 1 milliard 200 millions de consommateurs potentiels à acheter ce produit. Donc vous trouvez très bien que c'est une opportunité très importante. Donc il y a les autres opportunités qui peuvent, je dirais, profiter même à la société civile, même à l'administration publique. Ça pourrait tirer profit de cette ouverture, de cet accord. Donc là, c'est un accord qui pourrait profiter à toute la population. Reste à voir comment tirer profit de ces opportunités. Puisque avant que nous puissions mettre en œuvre l'accord, avant de se préparer, relever les défis qui sont érigés devant la mise en œuvre de l'accord, les opportunités resteront des opportunités. Donc, il y a beaucoup de travail au niveau local qui doivent être menés pour pouvoir tirer parti de cet accord. Notamment la réglementation, essayer de mener une réflexion sur, je dirais, l'environnement des affaires. Donc, essayer de voir comment mettre en place, ou plutôt élargir l'assiette fiscale, ne pas dépendre tout simplement des taxes douanières. Et des réflexions sont en cours et des activités, des actions sont menées au niveau national. Merci. Le nom complet. Directeur.